sa ei tea niikuinii Eestis kellestki, kes on vaidunud. Väikeste poolide hõbemedal Anett Pajur, Tondi klubi ja poni Macho. Ja sisemeistri tiitli väikeste poolide arvestuses saavutas Kippel Närep Tondi klubist poniga Luka. Ja nüüd suured ponid. Lommershop. Ja teinegi kohte hõbemedal läheb Tondi klubisse Kärkingisse Jessica. Kuldmedal ja sise meistri tiitel aastal 2016 suurte ponid arvestuses Birgit Lood, ratsaklubi Simon ja Monark Paju. Ja enne kui paremad siirduvad auringile, nimetan seda, et me plaanime alustada järgmise võistlusalaga orienteeruvalt 11.20. Kui te seda aega me täpsustame, siis kui rada on tutkumiseks avatud. Nüüd aga ponide medalistid auring, palun!